Kızlar. Gelin çabuk, Emir popit satıyor. Gelin. Emir, popit mi satıyorsun sen? Kasanın başına geçmişsin. Hadi bakalım. Ablalar şimdi gelir Emir. Ne? Duru duydun mu? Duydum. Ama hemen popit almalıyız. Evet. Rengarenk popitler alalım. Onunla oyun bile oynayabiliriz. Hadi koş gidelim. Emir merhaba. Merhaba Emir, arkadaşların geldi. Senden popit almak istiyorlar. Sende çok güzel rengarenk popitler varmış. Hepsini verir misin? Ne oldu sana Emir? Popitlerin hepsini alıyorlar. O yüzden mi baygınlık geçiriyorsun? Kalk. Kalk. Satış yapacaksın, kalk. Hadi bakalım, seçin popitlerinizi. Ben seni okuyacağım. Ben şunu almak istiyorum. Emir çok şaşırdı. Emir bütün popitlerini almak istiyorlar. Bütün popitlerini alacaklar. Ben bunu da alacağım. Bitti tabii. Sana kalmadı popit. Kızlar neler seçtiniz? Bakabilir miyim? Böyle çeşitler seçtik. Bak rengarenk, yuvarlak. Evet. Bu da turuncu yuvarlak. Evet. Farklı bir popit seçtim. Bir de bu da dikdörtgen ama Kare o. kare. Evet. Kare. Çok güzel bunlar kızlar. Çok güzeller. Tamam o zaman hemen ödeyelim. Dur ben seninkileri ödeyeyim. Kaç lira? Emir'e soracağım. Emir hadi oku. Emir kaç lira? Okut bunu. Al onu. Okut. Tamam okuyor. Evet. Okuyor. Bunu da okut. Tamam. Sırayla hepsini okuttu. Emir, borcumuz ne kadar Emir? Hemen hesaplıyor şu an. Evet. Kaç lira yazıyor bu? 16 lira. Ne? 16 lira mı Emir? 16 liraymış arkadaşlar. Çok ucuzmuş. Evet hadi. Bu kadar popit 16 lira. Hemen ödemesini yapıp gidelim. Evet Emir. Ödemeyi çektin mi? Çektim. Tamam Emir. Hoşça kal. Hoşça kalın. Öpücük de yolladı Emir size. Hadi kızlar görüşürüz. Görüşürüz Emir. Bay bay. Emir görüşürüz. Hoşça kal. Kızlar, popitleri getiriyorum Duru. Anne aklıma çok güzel bir fikir geldi. Eylül'le birlikte popit yarışması yapalım mı? Olabilir. Nasıl? Ama popitlerimiz eşit olması lazım. Bak aklıma fikir geldi. Şu kareler eşit. Olabilir. Bunları karşı karşıya koyabilirsek olabilir bence. Koyun bakalım nasıl olacakmış. Anlatın bize. Bu şekilde öncelikle karşı karşıya koyacağız. Sonra, Bir sürü popitiniz var. Evet. Sonra taş kağıt makas yapacağız ve ilk önce zar kime atacak onu öğreneceğiz. Sonra mesela atıyorum ben zarı attım 4 geldi 4 tane popite patlatacağım. Oo, çok heyecanlı bir yarışmaymış. Hadi bakalım. Hadi başlayın bakalım. Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. Aa, Üç kaç geldi? Üç. 3 geldi. 3 tane. Aa, bir dakika. Evet. Başta. 3 tane. Sende sıra. 3 tane. At bakalım zarını. Ay, popitin üstüne yarım geldi. Onu bir kere daha at bence Duru. Buraya tamam çünkü popit yok ya o yüzden. Kaç geldi? 4. Hadi 4 tane popit patlat Duru. Çok güzel. Evet, şanslısın. Tamam, o kadar. 4 tane. Bakalım bunun sonucunda kim kazanacak? 3 tane. Yine 3 geldi. Sen at bakalım Duru. 2. Tamam. 5. 5. Tamam. Duru atsın bakalım. Ona da 5. Çok eşit. Tamam. 3. Tamam. 1. Duru çok attın. Ay. Patladı. 3 geldi. Tamam. Al bakalım. İyi bitiyor seninki ya. 2. Bana da 2 geldi. Ya. Bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlı. Her an sana 6 gelip sen de kazanabilirsin. 3,
6. altı. Çok yüksek geldi. Tamam. Bana çok az kaldı. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, Duru çok ilginç ilerliyorsun. Peki. Biraz az geldi. At bakalım Durucuk. Bismillah. 6 gelsin. 3. Ortadan patlattın Duru. 5. Tamam. Ay 4 tane kaldı bende. Ay, Sen de 4 geldi. 4. 4. Evet. Bana bir 4 gelse de. 5. İnanmıyorum. Ben Duru. Eylül ablan kazandı. Ne yapalım? O zaman tebrik edelim. Eylül, tebrik ederiz seni. Anne bir daha oynayalım mı? Tekrar oynayın bakalım.